Ақылмен арыстан ұстауға болады. Ал күшпен тышқан да ұстай алмайсың. Тай өссе, ат тыныс алады. Ұл өссе, ата тыныс алады. Дос адам маңайыңды шумақ етер. Ағайын десе, шақ қарадық. Қайын десе, жалт қарадық. Оран көтерілсе, ру жиылар, жау келсе, жамағат жиылар. Құпия жүрген махаббат, айырылар күні қор болар. Жаралы көзді жасырма, бәрібір жасы сорғалар. Белгісі болса жолдан жаңылмас, білімі болса сөзден жаңылмас. Жасауы мол келіннің, күйеуі жуас келеді. Бақыттың белгісі білім. Игі істің басы тіл, тәрбие басы тіл. Ат қасқасы ай болмас. Сараң санға қосылмас. Аңшы қанша айла білсе, аю сонша соқпақ біледі. Ауыр күнде өтеді, оған сабыр шыдам қыл. Атаның ұлы атасына тартып туар. От түтінсіз болмас, жігіт мінсіз болмас. Атасынан ақыл алса, тентек ұлда жөнделер. Заман қартайтқанға бояу айып демес. Еріншекке есікте асу көрінер, жалқауға бұлтта жүк көрінер. Жаны кедей адамның құлқыны бір тоймайды. Жасында тырысқан, қартайғанда қуанады. Білім қалар артыңда, ғұмыр сырғып жоғалар. Кекті тайдыр жолынан әділдікті саяла. Ашу қысса, ақылың ғайып болады. Кішілік пен кісілік ұлықтың белгісі. Ақ көңілі сәбейдей сенгіш келер ол адам. Ұяты бар мен ұрыс, ұятсыз бен ұстаспа.